Ia, ia le tua i le nea fiafi. Ia o lo por kalama nei o le Jesus is the Answer podcast. Ia i lungo o te penga whailangi i le nea fiafi. Ia e mua na vele vi inga man whaftai i le atua. I lo na alofa mno na ngalei. Ona o le nea mano tā ua o whapenao o maua le tātou por kalama tātou te wheloa ia i lungo o te penga whailangi. Ia sto na i taitasi e pei o na masani ai. Ia e whaftai i le atua o no le ora ma le malosi o le tātou maua pēr. E le ngata i leo o lona whaamanuianga. Ia e le ngata hoi lea. Ia o le nei asto nai, uinga ese. Ia e le tusai maisi asto nai masani on tātou a peiloa e lungo o tātou te penga whailangi. Ia te tonu hoi o le te pōse lilo tātou pokalama. Ia pei o na whailoa ina atu. Ia o le asto nai nei. Ia ua umon whaatulanga ina. Ia e laiva tuai le tātou pokalama i Amerika nei, ia i le maota hoi po le lawa hoi le sunga, ia po le au na hoi a tala lei e sekia, ia i nei Amerika i sa moa i le nuu au le nei o lauli, o lea ia e whapitai i le atua. Ona o le awanoa tā ua leo ua maua mai ua whiloa i ma le sunga i a tala lei. Ia e le ngata i leo, o le tātou por kalama. Ia e taritonu ana le ai le alofa leo le atua. Ia o leo ua mawhai e ona tātou whailoa i whaatasi malona au na. Ia e le ngata i leo tātou pokalama i lunga o te penga whailangi. I le neia fiafi o le ia o le vi inga man whaftai na i le atua. O tai i le atua o na mea ufofonia wa uma o na ia whaia. Wa uma foi o na saunia mo i tātou. O lea ia e a vea ili nei taimi e whaia o masui. O le sunga le au na ia tala lei nea fiafi mo le atua i le mātou whaftai. Malo mātou wha mālo e le ngata i lea, ia whapese lulu lima i le neia fiapi, ia mas whatalofa, ia ave nei teimi mas whatalofa atuai, i sunga i whapea ngainga mō lātou whale tua, ia i le neia fiapi, whatai la o tau no fotano, ia i le ngata ho i lea, whatai la o tau onsa i le ngā luenga lea tua, mate tali tonu, ia i le whai ngā luenga, i le whai ngofie, o ngā luenga lea tua, ia ngā o le tangata matau i le tua ma le tangata e toa loto e whairinga ruenga le atua. Ia, na te tū mau i le tua o lea, ia la o tau sunga i whapea ngainga, whaatalofa atu po kalama Jesus is the Answer podcast, mai Amerika nei, i mo o tau i le nea fiafi. Le ngata i lea, ia e le whaangaloina o tātou mātua, tātou tamā mātua, ma tātou tina mātua, ao sina si o tātou o atinu, i nei Amerika Samoa i sifo, ia male lalangi atoa i le nea fiafi whatalofa atu lau por kalama ia te o tau le nea fiafi whatai la o tau nofo tāpuai a o alo whaiva atu o tamu whanau i lea aso ma lea aso ia e ala i ngā luenga e le ngata i leo tau tua ino a inga le ngata hoi lea o tau tua ino e ka le sia manu o malalwhanga o lea whatalofa atu por kalama ia te o tau le nea fiafi se e mele whatalofa i le nea fiafi i tātou a inga, wō, mai, masani o tātou pokalama i le nea fiafi. Pa mālom, pa tālofa atu tātou pokalama ia te o tau le nea fiafi. Ia tari tonu o loo manuia uma o tau le alofa ma le anga lei o le atua. O lea ia, pa tālofa atu pokalama. Ia o le Jesus is the Answer. Ia i le nea fiafi. Ia e whia loto ma le anganga. Leo o maua le avanoa. Ia, ua au mai ele tātou po karama mai mamao ai San Francisco. I ngei Amerika Samoa, i lara whanga au leili nei o lauli i Amerika Samoa. Ia, me o lo alala ele sunga po, le sunga ia tala lei. Ia, leo ua laiva to ele tātou po karama. O tau wa ai mai lunga i fua lei lunga i ngei, ia o Amerika, ia o Israelu. Ia ma Amerika Samoa, Samoa sifo, wa uma o na saunia uma le tātou ka mai studio nei ia e le sunga ia tala lei malo lava it's nice to see you leo wa usau wa tantangai wa pewa kala foi nga le wa o sili menga wa ai menga o fa longo ia e fa tai le tua leo mau ta no ta te mafuta ile ne ia fa tai fo i fali tua o no fa ava no i no fo o lo moto ia wa ta po kalama ne ia tu pa no awan foi so fa ia po so pa lo fo le tanto ma tanga ne fa filunga ta po kalama
Bia le tua. Ia, maulunga pea, le vi inga mo le whaatai le tua. Ina ua mwhai ona tātou koe maule nei a wanoa mata ngofie. Lungo le penga te whailangi. E tātou te whenua iai e tuso le whaasoa, maise o le whaatala noa inga, i le awhionga whawina le tua. Mea Amen. matoi le whamalo, i le soifua maua, soifua manuia, soifua lau le leo le au Keusiano, maise fo i o paanga masani, ia uo ma au mea mamai o le nei fo i whaatala noa e masani ai, whaatalofa alo i atu i nei fiafi, ina ua mwhai ona toi maua tātou ua wanoa, Amen. tātou te wheiloa i ei lungo le nei poru kalama, ia vi ia le tua, Ia le. mea le leo mea sili, whaia pe ia mo tātou. Ia o le whaatai le tua ono o meo oati, ona ka wheiloa i, ar whaatai ona o le anga leo le tua leo mwhai ona whai sao tua i nei Amerika Samoa, poru kalama. Ia e pei ona masani ai a sotona i te tasi. Hallelujah. Ia le li o leo mwhai ona whaatino atu i nei i so mato motu foi i tuila nei. Ia i le alofa o le anga lei o le tua le tātou por kalama. Ia e watu ai le whaapai tele ma le whaamalo i le uso ia paua. Ia ono nei fuafuanga le lei. Ia o mea umana sau nie le tua. Ia wā tātou whatara noa. Ia ma tātou whetuwha inga i le awhionga le tua i lungo i nei por kalama i peo na masani ai. Ia whaatarofa atu ai i le suafa manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. Le suafa lea o loo feso ta ia inga ngana ia o lanu o malo o atunu o tangata taito tasi i lumo le nofo ali o le tua i le aso ma le aso ma le taimi se ia pa ia le nei fiafi. O le suafa lea o loo mwhai ona tātou whaatasi ma wheiloa iai i le anga le lei ma le lopo le tua ia whaamalo atu tau pati mai whaamalo foi ia i le auso o ma mea mai o tātou por kalama ia e whaatalofa atu foi au ona le tua peo na whailoa atu le sunga ia paua ia e maise le mātou paso le mātou por kalama ia paso le ua whai atu i nei i Amerika Samoa tātou por kalama fina ia ia le li ono lau talo ia o lo e ave pea lo si uleo i lumo le tua wā tātou o le nifa moi ia o le ngā ruenga a wā ni nganga e fia whalongo a fo i ni nganga e fia mana awatu ia Yesu malana tala le lei ia e maisi o lana whana ia o le langi lava le wha moi ia le tua i ne fiafi tātou maputanga i nei whiro inga mata ngō fi ua whaia le tua mo tātou ne fiafi ia la toi tuatu sunga ia paua ia ona whaawau leo tātou por kalama ne fiafi ia le li ia na o tai le tua ia o le naua tu lima atu le sunga ia tala le ne fiafi lungo o tātou por kalama tele manga ia li le malu lua se o ua kusol mele ele afu ai pe ia malili ia ai bia le tua a mole ai li tu inatu le no le sunga ia tala le ia mole tato upa so ai ni nefia ai mo ona a tai le tua le wa mo le no e asiasi me fo ia inga ia ele ngata fo ile ia ono nisi fo yo pa lave fo o pa pena ona pai malanga mai ia lo nei tangata maltina la inga ia ono le vala au pa ia le tua ia se tasi fo au auna o le to le tala le sunga ia mose katina sunga pa pe ngainga ia e o pena ona a mi le tua i lona vala au pa ia pe o le ala na mafua ia ona pai malanga mai sa mo ia e avene temi pai au ma no pai au ma sui o le mātou po kalama nei ia e pa mai se toile nganga o le tua i patua ia e seta
ka tina i nea fiafi e maise le nopo yalo ia tonu ia o le tua lo tatou au ona ia o le tua alofa talo i le tua ina ia maua pe o le tina ma le whanau whananga o le tua ia ai talo i le tua ia pape naon pa ta se tupe alo na nganga ia te oe nei asu ia ele ngata i lea le whanau ia ele ngata i leo a inga ngalua pape naon pa mesi le tua talo i le tua ina pa makafi le la le au pou liuli o pape naon o fitia ilo tatou a inga i nei ko i mai tau ona bala au pa ia le tua i talo i le tua ina ia pape naon na ielo pa ma panpanang ia tatou a inga ia ele ngata foi le ia o mau ai foi le no pai ona o mai tatou po kalama i live atu nei Amerika Samoa ia o nei ava noa ia le au mau e sia mau ia ona o le mama e vai basa le mama o le meo lo o pai me tatou po kalama ia ma le sunga ia tala le ia le o mau le ava noa tatou te feiloa ia ma live atu tatou po kalama ia i Amerika Samoa nei ia be foi la nei temi to e fatalo fatuai i tatou ainga o me masangi ele ngata ilea si au pai fe au ia le tamafa le nganga ia i se tuasele i se take ma le paletua ia va ia ele nei fiafi ia fatalo fatu po kalama ia te rua na ia matua pa le nganga talo i le tua ia pa pe nao na mo pe o rua ma nosi ma le ola ia le ngata po ilea ia te singa ia o le tatou e kalisia ma le upo le tua le ngata po ilea ia fatalofa atu te fatalofa atu le paso le tatou po kalama te fine ia fina papi atu ai le fatalofa le sunga ia tala le nefia ia o le fina a tai lo no ko talo le o tau no mai manuia pa inga malanga ia mi Samoa nei ia le o matu pe loa ia ma le sunga ia tala le ai alo pa te pe ma ua ia te oe le nefia ia i lo no talo ia le ngatoi le o mai mo mai lunga tatou po kalama lea fa mole mole share le tatou po kalama fa mole mole wai le tatou YouTube channel fa mole mole subscribe le tatou YouTube channel e fai le mo so soani se tatou lunga tatou po kalama ina ia fa pe na fa lau te le atu le upo le tua le ngate le tatou po kalama e au nga ina ia manu malo ai mo ai ni nga se tele awale tua molona pina halo ia o lea ia pamanuia tele faafetai fo'i le faatagaina o tatou pokalama i totonu o lou lawa ma lou maota i lenei afiafi po o pea lava le mea ua e maua mai lenei pokalama pamanuia tele le atua iā te oe faafetai lou tune-in mai luga o tatou pokalama ia e talitonu ia o le le aisisi popolaga a le a tu'ulole avanoa i lenei taimi ia i le susuga ia tala lelei i lenei afiafi ia auā le upu o le atua ia tala lelei ia pamanuia le atua i lenei afiafi ia i le upu o le atua i lenei afiafi amen ia atu faamālō ma le faafetai ona sa'i mai ma le lava pali ho'i ia ona o fuafuaga o le tatou pokalama i nei fiafi talitonu ia o lea o le a taumafai paitau atu i se fa'amalosi ia ho'i se upu mai le afioga le atua ina ia tatou fetufa a'i e lenei fiafi i le gata o le fetufa a fa'amalosi a'i ia ma le fefa'amāfanafana a'i ia e le gata fo'i le ia e maua fo'i lagona lelei lagona matagofie o le atua e ala i lana upu i le tatou fa'asoa o le upu la o le a faitauina mai le afioga le atua ia o upu a paulo i le ekalesia i efeso fai upu la e se fulufitu se'ia o'o le fai upu e 2:18 lau faitau atua fai mai ia nofo mau ke viso i o outou loto i le fa'atuatua ina ia maua'a outou ma ia fa'avaeina i le alofa tou te mafai ai ona iloa lelei outou atoa ma le ʻaupaʻia uma o le uiga o le lautele ma le umi ma le loloto
ma le maualuga. Ia iloa fo'i le alofo keriso ua silisili ese e lē mai lea. Ia fa'atutumuina outou i le tumu uma lava o le atua. Ia te ia o lē na te mafaia ona faia o mea uma e fa'asilisili lava i mea e tatou te ole atu ai ma faufau i ai. Tusa ma le mana o lo'o matuaga lue i totonu iā te i tatou. Ia te ia le vi'iga i le ekalesia ona o keriso Iesu i au ngā tupulaga uma e fa'avavau lava amene. Amen. Ia o le faitauna o lenei afiafi e fa'amalosia ai oe maise fo'i le tatou mafutaga o le upu le taumafai e fa'amamafa i le tatou mafutaga lenei afiafi. Ia nofo mau keriso i o outou loto i le fa'atuatua. O le upu leve mai nofo mau. Amen. Nofo mau keriso i o outou loto i le fa'atuatua. Na sau leo le fai upunga i le laiga logalua. Ina ia maua'a outou. Amen. Pai mai ina ia maua'a outou. O le laiga muamua fa mai ia nofo mau keriso i o outou loto i le fa'atuatua. Kalagoa mai le apostolo i le loto. Amen. Le loko o tagaka. O le loko le aukerisiano. Loto o tagata o ia o lea. O ia o le ekalesia. Loto o le aupaia. Ua le fai mai. Ia mawhai le aupaia o na iloa. Le winga o le loloto. Maualunga o le umi. Amen. Mea ngā le fai mai ei paulo. O le a kako whaasona i nea fai mai. Ia nofo mau keriso i o tātou loto. O le mea le fai mai ei le apostolo i nea fiafi. Nofo mau. Hallelujah. O le loto i le loto o longa winga. O le anganga i le anganga. O le tino i le tino. O le ala waku umai. Fai mai le kala lea. Ai fo ingei. A paulo i fai mai. Ma ia whaawai ina i le alofa. Tau te mawhai ai o na i lo le le o tau atoa. Male au pa ia uma. Le winga. O le lautele. Ma le umi. Ma le loloto. Ma le maualunga. O veo e whawa enga ia. Le kau kala mai ei paulo. Ia i lo le le au pa ia. Le winga o le maualunga. Amen. Le winga o le lautele. Le winga o le loloto. Yes. Ma le umi o tātou soifua i le nei larolangi. Alai ei le mea le mafuai. Naia, mafuai ngā ngofo umi pe nofo mau pe tu mau ke viso i le loto le tangata. Amen. Wa ka ngoi fika fa le leile mea lea. Pamaika la Yesu. Maia, o ke le pekia le ngei manu mo toi fausia i aso e tonu. Rale wingo le mea nga. Ora kingo. A kalangoa nga i le mea le. E kalangoa i tala le lei ato atoa o le maliu tanu mia to tu. Amen. Ai fai mai paulo. I le mua koro hito na mta upo e tolu. Fai upo se furu o rena o veko. Ngai ma ngai ale mai o le mau le fionga le tua. E wha mangingo isi a kako wha talanoanga. Fai mai. Tau te leilo e o le maru o tau o le atua. O lo o nofo foi le nganga o le atua. I to tonu ia te utou. A o le mele fai mei paulo. Ngofo mau. E leo se mea la nga on kako kalangoa ia Yesu. Kako mafuka i le nei poru kalama ma tātou talanoi wingo Yesu. Ai le mau. Amen. Yele to. E leo ia kako nga se mea nga on kako whaalongolongo. Yes. Peo le aso nen kako kalangoa ai. E le nga le whaalongolongo. Ia ana. A le lau kako iai le ngei ku aso. Leo fai mai a. Ia nofo mau ke viso. Le lau fai mai paulo i. Tau te leilo e o le manu o tau o le tua. O lo nofo foi le anganga o le tua te tongu e te o tau. Pa mai non fai upo sulfi. Fai e whaaleanga se tasi le manu o le tua. E whaaleanga ina le nata ngate le tua. A wā e pa ia le manu o le tua. O tau lava ia. Leo koe au mai e paulo i. A wā e pa ia. E kere pa ia. O kere pa ia. Ai vai o. A ngofo le nganga pa ia o le tua. Kongu ia kei kako.
e ala i le suafa o Iesu ngai loa leo lou kāua i lou paia i luma o le atua Amen. e ke paia aisa langa fo laua ngofo le onga le paia laua ngofo le onga le mana Amen. laua ngofo i kokongo o kākou o longo hinga e kāua o e kāua au kāua i kākou uma i le finagalo o le atua ia ua o lesi kaimi e fa'aigoaga ko au kerisiano lea le uiga o lea mea o kerisiano kākou kagaka mulimuli ta'i tatou tagata ua fai maso'o tatou tagata o afi fe'au o le finagalo o le atua o kākou e hoe kamomo'e mo le aveiga o le fa'aolataga a le atua ae Amen. o le mea lega fai e paulo fai e pekelu fai e le auso e oe afe le finagalo o le atua Yes. o la ko le au kerisiano le lau fai kauakua me ia e fa'amaugi e lau kala lea ma mai le efeso ga okay Hallelujah. o le galuega ga se fulufiku lufa le malumalu o fai Hallelujah. le lau fai kauakua le galuega ga e 2.1 fai puelufiku e kau le 2 fai mai e tupue ake vipae ua tatitonu e le au perofeta ua ou loa lava ua e tatitonu ona fai mai lea ake ripa iā paulo o se mea ititi ona e fa'aliliuina lea o a'u e fai ma kerisiano no fai atu lea o paulo o te ai oi atu lava i le atua ia lē o se mea ititi po se mea tele a ia pei o a'u nei e lē na oe ae ato fo'i ma e o fa'afofoga mai uma lava ia te a'u i lenei aso ia fa'apea lava outou ae tu'u pea ia nei fusi ua o le mea lea lega saisai paulo fusifusia o gona galuega lega ia faia o le alu e ave le tala lelei a iesu keriso aisa gaikagia i ukaia gaikagia o ia i kogo o le nu'u o le atua aisa aga o le mea le kupu le lalolagi le kaimige ou vava'ai mei kupu i kuefia o le lalolagi Amen. e oki matuoga i kerisiano ai leai se agasala e leai se mea o ia keilakoga pau ana mea lau keavea o Hallelujah. le suafa o iesu keriso Amen. inga ia fa'akerisianoina le lalolagi aisa laga o le mea lega fai mai iesu o e fai nu'u maso'o lea la e fai ga fai e le auso'o le kaimi la o le auso'o lea na latou fai e le galuega lea e oe ave le tala lelei a iesu keriso ina ia tele niagaga e manu mālō mo lona finagalo le fo'i ai le mau le sau e ifa mai mua pe telu fa sefuluogo e kausefuluiva se'i avaku pea gai maui fai mai ae afai e fa'atigāina se tasi auā o ia o le kerisiano au o le masiasi ai o ia a ia vivi'i atu i le atua ona o lea lava mea auā ona ponei amatai i le fa'amasinoga i le āiga o le atua afai fo'i e muamua iā te i tatou pe sa le gata'aga o e fa'alogogatā i le tala lelei o le atua fai Amen. mai aua afai e kigāiga kakou ogo lea o le upu kerisiano auā o ia o le kerisiano au o le masiasi laga o le kele o mea le kupu le kaimigei kele o le au kaufaifai kele o le au kusilima kele o le au fai upu ae keiloa oe e lelei lou faifai le tagaka ae faifai ogo o le tagaka o le tala lelei a iesu keriso kele o faifai a makou le mauke lae ke faifai lē oga le fe'au le mauke makua Amen. aita Yes. mauke lē kau kalafua makou ke lē faia fua le mea lea o la mea leiga makou faia le mea lea laga o iesu e aga le upu o e fai nu'u ma maso'o ioi papakiso le suafa o le atua le tamā le alo ma le agaga paia e le o se fe'au o se loku
ele o se fe au se a Yes. a se kangaka ele o se fe au se lo langi ni o se au nga mai le langi a sau Yesu e fai do mole la lo langi yang sala Amen. a pai le ke mui a fai kau fa leanga a fai fu ke fa pe ifo oe ia ngi kangaka mi o leanga ri ka ka mo kwa silinga nga sala ale o umang fa mangalo le kua ma ko nga sala o umang fa le Yesu lo nga koko wa me leanga wa me makanga o so fuanga mo le ulanga nga mako uia o umang fa mangalo isa lang o Yesu o ia nga ke nga ke fa mamainga leanga sala le lalo lan ele ma fa ele loku ele ma fa se kas wa nga o Yesu nga sau o ia nga ke fa o lo inga le lalo lan nga kala nga pambai o ke le isau le fa sala le lalo lan o sau inga ia fa o la inga le lalo lan Amen. ia ka pula le e ka ke ora le lalo lan yang sau ia e mali por ngenga wenga por ngei fa ta lo por ngei se au lo ma ko kam fai mo moli aku dungo lo peng ka fai dan moli fa o tanga le tu ye la ku ke le o lo e le o mana malama e tusa ma le fa o tanga le tu ele ngi lo ku le langi e se lo ai o e la ku o Yesu re fa kalima Amen. e ke la ku re fa kalima Yesu ai le kalia na Yesu e kuso le ngei por kalama malanga fa tala no malanga fa o nganga inga ia kalia Yesu ia e pure a oi ai o le kala puspa ia o maya Yesu o e la tu titalia o ia Amen. o e la ku kikalia o kou e o e kala Yesu o la ku kalia ngai o e foi la ku kikalia ngai o la ku kalia le na au inga mai o ia longo winga so se mea na e kalia Yesu so se kangaka fo inga ke kalia se au a mai le ku ala ia Yesu o nga kalia le ku Amen. io a fai ke le fia a fai fo i se wisa a fai e se fa msingonga i lo lima ma lo loko e ke kusi mai a wala u fa ma lo sia ke oi e a lofa Yesu ia ke oi e a lofa le tu ia ke ka ko e a lofa Yesu ka ngaka nga sala e a lofa ka ngaka i ka ngaka mi o lang so so ngaka ngaka e a lofa le ku ai inu le nga Yes. e le fia oi e le nga sala ai a lofa i ka ngaka o lo nga fai le nga sala me nga le nga mako o ese mai i le o langa nga mako wola o se o langa maka nga o se o nga langa ko i lano ma le fai inga ai mako mai ka mo fai ma to te tu mo le lofa tu loa ma le fina ngalo le tu Amen. ya uso ngi fiafi e le o se por kalama mau ke mai fa adian ya koi mako o se kalama ma ke mai fa ai lo ai mako le ai o le por kalama e fa ai lo ai le maka u ki o le ku ma le anga le o le ku o maka nga pa mai ka kum ka u ngi fiafi ia nofo mau ke viso nofo a ngofo ke viso lo loko e ia ke oelea ia ke oele loko mau lalo ia ke oele loko mau lalo aisa lango io le loko mau lalo o io le anga madu io ai fai kau e kusinga ma tau e sfurkas fe por furwal ko mai o e mai ma pakia e venga o mai aisa o e ma fakia wa ko inga avenga like ave wa me like polongai wa me o sei tia i lo langa e ma fai e suafo Yesu e ma fai le mana o le nganga pa ia e ma fai le upo le tua o ma fa sa loko ka ko aisa nang o se aunga sa o Yesu sa inga ia sa o fa sa loko na polo e fia fa mai le kana paulo ia nofo mau ke viso nofo mau i fea nofo mau lo loko me nga ka o ai ora o le maru le nganga pa ia aisa nga lai nofo Yesu ia o a faila mo e kalia Yesu a faila mo e fa mo lalo le li ma e fa pe Yesu a o ngi ka ngaka sala mo kalia oi ia o lai mo foi como Yesu ai lenga se kasi se aso lenga se kasi se kausanga le ai o lo langa ko asia langa le sa bau le kala ngo e uspa i a so le mele uma ele ingi me fa pe e fai nge o ka ko fo i la lang ele ingi me fa pe nga ka ke le o fai le li ka ko le fai ku fa pe nga ka ko langa ka ko ka nga ka fa sai no ka
o kanga ua wala uinga le finga ngalo le ku e kau ka kau olo pa ia Yes. e ola mama Ia le tua. e ola i loa le kua ma wha mau ralo le kua atea pa ia le kua le fai mai pau ia ma fai e au pa ia o ngai no le uinga o le loloko le ale le loloko la uang sala le ale loloko le mea ngai ke anu ai ia e le kusa ma le finga ngalo le kua e ma fai e le suafo Yesu o nga wha ea lo o langa polonga me ara ko inga mea nga ke ai e ma fai a fai wo umano manosi le ara ko inga mea wo makwa ngaka lo po ko mo ro e ma fai le suafo Yesu asia langa o ia le sau mo le lalo langa sau pa mai le mo peteru pela ko e ko Amen. mai ia pei o whanau ngā wai. Aua nei whaatu saina o tau tuina nau tuai a o wā lea o tau. Ai pei o na paia o ia le na wala awina o tau. Ia whapea foi o tau o na paia ia o tau wā mi o umma. E whai asima aki o kamale a mi o umma. Ronga wina, e ke ola e kau ke whiola i lea mi o kua isa. Langa o lela e ngufu kukumpa. Leale mele e mwifaf. Lea mi o isa. Langa o tangaka la e ngufu kukungu oi. Lea fua mai ei. Ema kala nga Yesu. Yo kou fua mai. Fua mai lea. Fua mai le o langa wha lea nganga. Yes. E leo meo le lalo langi ngai, leo meo le kingo ngai. E fua mai ei ka kou langa e le wha pea e ane loku. O nga ave ese i leo ku nga ngaunga. Masai se kianga o leo langa ngai. Le ai langa le kau ke le ngā kuro o leo langa. O mea o le kingo. E le wha pela e ko anga le loku. O nga ngaka i leo lo manga o i mea nga le ai. E kui a oe le li o le lalo langi. Eisa. Nanga fu e lai ke leo kalia Yesu e whai maali ma whao. Ai a whai ke kalia ngofo mau ke miso i lo loko. Le almela kuku. O le a ola mama. Laka ku a mio e a mio ai le ku. Eisa. Langa e pa ia le kua. E mamalu fo i le kua. E kaku ke ola malo kakolo. Ava. Mamaka ule na wala uinga i kaku. A le se maka. Ia. E whainga. Amen. A le ai se ola maka ule tu. E whainga ka. Eisa. E whai a o ia. E pule a o ia. A ia i loa. E ngaka ruka ko maros. E ngaka ruka ko ilo. E ngaka fo. Lo fie i leo langa le ke ola. Ngaka. Ngaka. A ole malo le kua. Ma le langi wo saungia. E le ngaka. E lo le kala Yesu. Kasi le nganga e. Salamo. Mano ni mano. A ngelu e. Ori le langi le nganga e kokas. Aisea. Wai loe a ngelu. Wa maua tangaka sa polonga a. Wa maua tangaka sa makua. Whaakau mai le rio le lalo langi. Wa maua tangaka sa. Sa le loa. A ua fo'i mai le kua. Le alau wha mai a ngelu. A wha mai Yesu. E mano. Nongo e ala langa langi. I le nganga e kasi. Nongo e makua i le vi i le langi. I le nganga e kasi. O le alo wami o le anga. O le alo wami o le anga. Le la ua kua e keo. O le ala ua ngasala. O le alo le. Lo se sei lumo le kua. Kaimi e te wha mua lalo e mai kau kingo i le kua. Kau kingo i aua mea nga whai. Yes. Kau kingo i mea nga e whai e lumo. Ala. La se sila mai le kua. O le ua e kau kingo le kua. O le aso le ngei. Yes. Hallelujah. Nung wha mua lalo i a Yesu. Le aso ngei Yesu. Kau sanga ngei ma le masinga ngei ma le aso ngei. O wha mua lalo i o lumo. O ka lia o e whai ma li ma wha ola. I lo wanga. Ai le i avesea lo mangamo la le manga ba ora me ya o mongo e kainga o manga pa le le Yesu wa o manga fa ma ngalu ya ke o avea o ka ngato le ai no lo asia nga wo fa ma wa lalu ilenga sau ngia le mangia mo le la fa mai kala ka ko ya no fo ma asia me le ka no fo ma ye e lo le wingo le lau kele ma le umi ele o le umi ngai kokongo le loko o le loko ele o le umi ngai loko ele o le umi ngai soifua le o langa le ngai le ai ia i lo
le umi o le alofa o le akua ngai whaakani ia ke oe ngai whai mai le a ke whaakani la ke whaia me le kusa le kau te whaia me le kakau ma singa ngalo le kua lai whaia o le a le umi o la wanu e iei le kai me ngaka ilo marosi a lai whaakali e sumo kako ia i loa foi le umi le alofa o le kua la le umi whaamamau e whaamamau o le whaamamau le kalangoa mai e kuspa ia le muli al boka whaamamau ia o le umi la le umi o lo le kua kau ngai lo whaamamau au anga singa kaimi la le umi au o singa pai kaimi pau kako e fai sisenis o le kaimi mo fia o le kaimi foi o le fia o le kaimi wa rofa o le kaimi foi wa ai ku o le kaimi foi o fele lei mai kala pa pe ngar ka ko sei fuang ai e lo e ngofo lo Yesu ya kako wa i lo ava wa i lo makau wa i lo alofa wa i lo musai wa i lo fa pale pale wa i lo kaukua wa i lo au auma wa e faia me uma malo lo o Yesu la ngofo kupu to komo langa o le mea ngai lo ai le kua fenga i lo le kua ko komo o lo ngoko o laua mio ma laua mio o la kako wa mio e fa kirisiango inga o kako wa mio ya o kako o le tino ke viso ma mai ia Paulo i le kala le por ma ngai o kala le Paulo mo mo ko ni mo ka po ongo ai po sfuru viva ma luo le la fai kaua mai o pele lo o ro o tino o le manu le o le nganga pa ia wai kongu ya ke o kou o ro ya ke o kou mai le tua e le ia fo o kou ya ke o kou a wa o fa ta wina o tou le tau o le nei o tou li vi atu le tua o tou tino ma o tou nganga mea le mea ngai manga ia le ngofo le nganga o le kongu ke e lo mal mo kingo o le kangaka o le kua o mea ko kingo le kua ka ko pea ka ko lo le ngofo ke viso ngofo le nganga pa ia nanga o mo fa ka ko me ngai ne ko ia ai ka ko a fai o skesiano a fai o le ekalesia a fai o kangaka pa ia o ma fa ka le fa ka le toto ma fa ka ko le toto ina ia ka ko fai le fina ngalo le tua ina ia i ai le tua io to mai le ko ia wa fu ka ko ia wa fu me ke pa pe foi lo loko se o le me fa pe wa ai le li pa no longo le nga wenga le nga pa ia wa ai le kuspa ia pai tau no kuspa ia mau manatu mau lo ngona fa le nga se ia se kamu fa maka ngo fi fa au le le me uma ka ko ke ia mo lava le me o finga ngalo ia le ku o langa fa o kanga ai me ka ku ke le ia ia so ngala forole ka ku ke le ia i le finga ngalo le tu kusa o le mea nga sau Yesu sau fai mo ka ko pau ka ko ia o unge Yesu o le maru le ngang pai o le a o fai alo finga acha o umanga e fa ka winga u lo toto pa ia ina ia fai alo finga pe o po paulo ka ko nga wenga e bus fu fa ko ro va io ma ngai ho io nga upo paulo nga sau ka ko nga bus fu fa ko ro va fa mea o le nei ia tausia o tou ia te o tou toa ma le lafu ma mo uma lava o tou fiai o tou e le nganga pa ia e fai ma leo ia leo atu le ekalesia le atua o fatawina e ia mona i lona lava toto io fakau ka ko fakau longa koko mai kala kusa e pelu sfulu e ko suma le iwa mai le ngei ka kusa loto e ulu atu le me sili ona pa ia ona o le toto Yesu Keristo i le ala fou saunia mo tatou i lona lava tino ia kakoula o laua ia kakou mea alofa o laua ia kakou fa'amagiaga o laua ia kakou le vala'auina e le atua mo loga malo e lē mafaiga e alu i le lagi e augoa ma le toto e lē mafaiga e alu i le lagi e augoa ma le toto Iesu o le toto Iesu
ngati paamata ngofiina o tatou aunaga e maisi tatou uma tusa ma finagalo le tua ia ge fiafi kalipogu o loko a me leo le maua'a faafega maua'a tatou faafega e mau lelei kogo finagalo le tua le maiʻiga ia maua'a ae le alofa i le atua e faikaga e mau ae le alofa i le atua faikaga e mau lua feagaiga ma le Amen. e lē pika'alo hoi gale lulagoga pike lē ago isi kaimi ae amogi o kakou alofa i le akua amogi le kakou vava'ai i le atua ma lona finagalo e mau lou loko i finagalo o le atua e lava lou ogosa'i e lava lou ogosa'i o a me kupupu i soifuaga e ke lava papale a aisa laga laia ke oi iesu Yes. laia ke oi le agaga o le li'i a le fai mai i le koe ai a kakou ia kakou ga le kupu ai le atua Yep. ga lou kalagoa agaga paia e pale lavagi ua le e kago mea ia e kago mea laga le fesoasoagi o le agaga paia me kaukele lavakia me e o'o me le o'ogo Amen. ae mafai e le atua io mea le a'a kaugagofo ia kuga kaugagofo le a'a leo le alofa Yep. io o le alofa e fosi ai kakou o le tou fai mai e ke lē malamalama i le akua ae a'elofa i le akua ma e kalia na fa'alokaga ia ke oe le ogasa'i Amen. io o a me kula'i mai o lenei lalolagi ma le soifuaga e ke ogasa'i ia e lava lou fa'apalepale e ke alofa i le akua ma lou loko aisa a le fai mai kalatuspai iga ia fa'avaeiga i le alofa logo o le fa'avae aogeme i le alofa ma iesu e leia sisi alofa sili aku aligei alofa e iesu e leā ia sisi alofa sili aku aisa laga gakago foa'i loga olo e sui ai agauō io laga e le mea ka o le alofa fa'alekagaka e le mea ka o le alofa fa'aleuō e le mea ka o le alofa fa'aleuso e iai mea fa'apega e kukupu o mafukaga fo'i gae e iai le alofa fa'apega a le alofa le ai le mafai laga fa'apega laga o le kagaka e alualuā le alofa ia uma io e alualuā loga alofa gaka e alualuā loga alofa koe feau e alualuā loga alofa mai laga fai ai feagei mea alualuā le alofa o kiva a le alofa o le akua o'o ai luga o sa tau e le'i give up le ali'i Amen. oi lau o ia lega mulimuli a iesu aga aku ale mea oki ai ia fa'afikilo e o ia peikelu ia a lega pai sauakala iesu peikelu ae le vivigi mo fa'akopu ia fa'akopu ia ga le vivigi ao mo kagi lo aisea lau kalipogo lau ka'o ke ae le'i vivigi mo fa'akopu mai mea laga e magai ai lou loa lelei o le atua o le a le faigakā o le a le makuikui o le mea le a o'o mai e ogasa'i ia aisa pea ve'ese le o kako vava'ai ai le mele kupugi gai kerisiano oki fa'amātū o kalo fai a o le fe'au o le maguia o le fe'au o le alofa lae o aku e maku me o a'ooga me o talitonuga le tupu o le fe'ese'esega le kupu ai le kele ora ma'uma'u le kele kupu fe'a fe vaevaea'iga o misa makaua o fe vaevaea'iga o misa makaua le kupu o kalipoguga aga kalipogu uma le lalolagi a iesu aga lakou kalia le upu o le a le ali'i e pei o gao aku le au kerisiano e kāla'i aku o le vaga le koigi kaua ia e pagā le faia o kakou loko faia le fa'amaualuga o le gaga ia ae leai se mea o lo'o fai mai ai le upu i mafai e kaka o ga ave'esea le alofa o le atua o agei mea faigai kagaka i lau kerisiano e alofa a le akua aisa e le'i tapunia
le nganga o le lopa tu no pa o le mea ka karo langa o le tu o ia o le na te mawhaia o na whaatau nuu fuafona uma ia mau le o wa Hallelujah. wa angai ke roa ngai makanta e ko fa mau ni fa mau le lofa fa mau le musa e a foi o inka lengi o ngai ke roa e fa ngai o mo le ko ke hu kala kanga ngai le se fi ngo le ko e mau i mame o ke popo le foi kala kanga ka fai me acha nanga kanga ka usaka ko a me na ka ke faia a ka ko faia na fina ngalo le tua ma bi ia le ko o lai fa manuia le ko i nge fiafi aua e ke manga ku fa ko ai ro kanga e mo kwa ma ngai ia le bala awinga e le ko ka ko pongo ro fina ngalo nge fiafi o le mea mongia ele ai se tau tua po se au onanga e fa le au ngaina ele ai se mea e fa le au nga ele tua tusa o tatu o onanga ia te a pai ka ko ke faia no na fina ngalo tusa balana u ele ma maua ro tau e maua le tau i aisha langa o le tau i ele tua o le ele ngaka o le manguia e fa vavau ia o meo le soifuanga e mo o mea tatou tangata e maua mea uma e o ai le puai e le mau e maua no kauli aisha langa o le mea fainga luenga o le tangata o umana fa maina fa a to aina ele tua pai no na fina ngalo ia ngai fiafi le au pa ia le au ke shano o ka ko manu le fina ngalo le tua tatou le tino ke viso ia o le fe au nga mo tatou ia ngofo mau ke viso ngofo i fea ngofo i ka ko loko ele o fresa lenga saule ko e ngofo ele o ka ko ele o foi kau a ko le mene ne fa mai ai paulo ele o fresa Pemain tau pa su fiko le. Usia ngā luenga, vai purua whāse i ngaka le lua bat. E mai, o le tua na whaia le larolangi ma mea umalawa o iai. Ono le ri o ia o le langi ma le larolangi. E le a fio o ia i maru e whaia e lima. E le a fio o ia i maru e whaia e lima. E le o lima o tangata e au nai ia te ia peisha i ua mativa o ia i se mea tasi. O loo foa i mai e ia le ola ma le mānawa ma mea umalawa i le vao mea atoa. Ua whaia fo e ia no uma tangata i le toto e tasi. Ia no nofo i whunga ele umalawa. Ua na tuu fo i tausanga na tō fia na mua ma tua oi o mea la tau te no nofo ai. Ina ia la tau sa ili le li pe ma whai o na la tau tau tango ma la tau lo ia. Ai peita i le mama o ia. Mai tātou ta i tō tasi a wā o ia, o loo ola i tātou, ma ngai o iai, o loo iai fo i tātou talu o ia, pei o na whai mai fo i o le isi o tau o whatu pesi, a wā o lana whanau i tātou. Ia ngā, au whai mai sa awa, e re ngofore kua i kongu se matu se whare sa, o oi, o kākou, o kākou e mafua i onga i le kui kongo le whatsa. Ioi. O kākou ali u whai mai sa wane le kala kuspa ia. Ali, bombai. Ele a fio ia i manu e whaia. Whaia i lima. O mea kākou whaia o kākou lima. Ele me whai ngofoi. Lei o kākou. O kākou na e whama. Lai manga o iei le kua. Ia ngofo ai. O iei ko kongo o kākou. Lei la whamai. Leo lima ka ngakai au ngai aki. E na ka ko lima fo. Se mai maka o kiole. Pesa o makivo i se metas. O lo fo i me ia le ola ma le manga ia ngala. Le ola ma le manga. Le ola ma le manga. Ia le ni ngoi ka ko lima. Ele ngai ngoi o ka ko vai. Ele mi ngoi lo ma fo fau.
e le ola lo wanganga e le ise mea e iloa e ke le whaalongo le ise mea e ke le waai e ke le kofo e ke le whaalongo le pai me use mea aisea o le ola mai le kua malanga manga ma mea umalawa i le mea ato longo winga o le atua le mafo anga o mea la saulea kua ola ngofo i kukongo kako menga e mafo inga ola kako Amen. menga e mafo inga ola tato ongo le kua la ngai ngoi ai kako ongo le kua e le o lima nao kanga mea ia kau ke whai o kako li le e le o le wharasa e le sau Yesu waru whamai o ke le pekia ngai manu whamai le peki wharsanga e o sfuru ongo kau sanga o whai le ai o le kingo a me Yesu o ke le pekia ngai manu ko e whai ia so ko ngai sau usia iane lona mata upo e lua e kau le ngai sau o longa kingo o a mea ngai ro a mea ngai whale kongo ngai ke le pekia ele manu ia ko ia Yesu se ia se ikango ko e whale leilo whale ko e whale lei o e male kua o a mea whika mat whainka o a mea leanga ko le kua se ikango ia le peki ai ko e whafou ko e whai ai aso e koru e mali dat mea to tu asia aru Yesu a umaka ko ang sala nungo sa tau fatjok ye aru ro kang ka ko ang sala ka mo mia i longa mali ka ko puro le ola ko e fokaina ko e ola fa ko wi ia ngia fiafi ia e lo ma ia e ma fau le o e ngau ye le ko ele sau le ko se lo a sau le ko ya ka ko oi ka ko kanga sala mera nga ringa sau Yesu lu kingo sau ya oi ma kanga sala o umana nga ruenga Yesu nga ruenga nga ko inga ia mo fo kupu Yesu kongo ka ko inga ia pai le fina ngaro le tu kamaro lang ia ngi fiafi ia o ka ko fasoa ia no fo mau ke viso i to tongo tato o lo loko e wa aile tu o ka ko loko a ka ko ka ke le lo ka ko loko ai lo le ku ka ko loko e le lo e le si le loko ris ai lo le ku ka ko loko fa mai e si la fie le ku me uma e lo le ku ka ko loko o le loko la e loko fa mo lalo ma le loko e ava ma ta le tu o le loko la Amen. loko la ngai manga o le ku fa mai ka ko ka upu nge fia no fo mau ke biso yo tato lo inga ia ma wa ale ngofo Yesu ka ko loko ia fa fera nga mau le ami tonu fa fenga mau fa baung fa fenga mau wa ale lofa fa fenga mau wa ale te usai fa fenga mau wa le anga le leifa se me ale ngofo la Yesu ko kongo ka ko ma mau wa nge anti ele se me ka ko ai a mau wa ia kupu mai lo le lofa kupu mai lo le usa amaung anga le lei ran me na kupu ya ai ora fi ai ora mo me isia anga we ke oile li ole ora we ke oile kupu we ke oile ku ma no we ke oile ami kom ma le fa ba nga ua we ka lia le alo to tasi le tu no fo mau ke viso yo ta to lo oi ta ko le ke siano o le o i o le tino o ke viso ia e meshi ka ko le manu mo fo le nga pa i ka pe ngai ka ko mo ni ko e fio mai Yesu nge fiafi mawa au nga ngai fa long au ia mau se mea ia ka pe ngai ka ko mo le saka ia e mesi le ola atali fa ka mai mawa ai le lofa mawa ai fia ma le oli le wa lo fia le lo ma lo si le tu le fiafi pa taila upu tailo nganga sosoani lo mantu vai ia ke maku pukalama ia mo le o maua le wingo le fa o tanga le tu ia o matu fa tona ia talia Yesu e fai mali ma fa o mo le o ma le malos o le bala au le lo fa tu no ma tu ke fai pe ma tau longo ina ia sia nganga la ngona fo i mai le mo le o ma le malos ia
alofangia le atua le tātou whaatalanoanga, Amen. ai maiso e mau o le nei, por kalama i lungo le pena whailangi, o ngō mamae, au mea mamae o le nei matanga, alofangia le li, tau tai le atua, e iai le anga lei o le atua, malana whaolatanga, ia maise o lana upu, ia tā mau i tātou lope, ia tā oso, ia saunuia i tātou mo le manuia i ora whau ia, alofangia le nea siasi, tau tai le atua i fuafuanga o stoe, ia, tātou sauniuni mo le aso atao, le aso tapo inga, ina ia tele ma tele di ingo le atua i mea tātou te whaia, ono Yesu, God bless you. Ia, mi ia le tua i nea fiafi. Ia tari tonu ia o le upuna le tua mo oe maa i ne yaso. Tari tonu o te le se au ngā o le upo le tua i nea fia. Ia e pai mo so soani ia te oe. Ia au tātou sa uni malo atu la sa pati la so te au. Tai le tua ia ono le upu pauina le ne yaso. Ia ua uma ona pena launga pena porpola ina tu le sunga ia tala le ia ilungo o tātou po kalama i le ne fiafi. Tari tonu poi, ia ua te le upo le tua, ua malama hoi le upo le tua i le ne fiafi. Ia ilo loto mo lo fina ngalo, tari tonu hoi la, ia ole a le eisi wha popo po esis, ai whaktai le tua, ua malama rona upo le ne aso. Ia ma ua so opo i le laro langi le ne aso, ia i le upo le tua. O lea ia e watu le whaktai lau sunga tala lei, ia i le ne fiafi o no le tapo kalama i le ngata i lea, ia o le upo le tua. O manu ia tele lava le tua i lau sunga tala lei, ia maise pali tua, ia manu nofo ialo. Ka manu ia tupo i le tua i le tato au mai moa i le ne fiafi, ia tari tonu ia ua whaavave umal tato po kalama i ne fiafi. Ia ona o nisi ko o tūlanga. E le ngata hoi de, ia o whai mai ale anganga e o tau ona, ia tati whaalongo ele anganga o le tua. A o te tonu lesto na i le asau, pia o toi le ola ma le malosi. Ia o le a whapena, o le a tue tātou whapene i le neia fiafi. Ia i le studio le sunga ia tala le polo na maota. O lo laiva tue tātou pokalama, o le a tātou peilo a iai. Ia o tali tonu poi o le a toa mea uma, ia i lea po i aso, i lungo o tātou pokalama. Ia ma o le atu hoi tātou pokalama i le sunga ia tala lei. Ia o le a whapena, o le a ia whaia a toa a tātou pokalama. Mai lava i le whapeloa inga, ma tūlanga a toa a tātou pokalama. Ia i le sunga ia tala lei. Ia a o le a o tapua i mai. Ia i le astona i o iluma nei. Ia ai o le atu lewa no. Ia se i rane uma le sunga ia tala lei. Ia tātou por kalama i le astona. Ia ai o le a o tapua i o lea. Ia manatua le tātou por kalama i le astona i nei. Ia i lau te talo. Le astofi o le a le o tātou por kalama. Ia o nisi po e fuanga pa le a inga. Ia o te ahuai ai. Ia o le astona. Ia o le astona i o le a whapena o le a papena o le a host le sunga ia tala lei ia le tātou pokalama. Ia e pule fo le sunga ia tala lei whaingorona pokalama i le stonai. I lunga le tātou pokalama. A o le a o tapuai. A tonu fo e te ua i nis tangata e va lua ma le sunga ia tala lei le upo le tua. Ia e pule lava le sunga ia tala lei. A tātou talo i le tua. Ia ina ia pape ai ina ia pape na ona ia lon fa unga i sunga ia tala le nga te leo tātou pokalama ta tonu ne fiafi o tātou pokalama na ne fiafi fa tai lo fa tasi mai lunga o tātou pokalama fa tai fo i lo tou sangsang i mai lunga o tātou pokalama ono le upo le tua fa tai fo i fa tanga ino tātou pokalama i tono ro maota ma lo lawa ia i le ne fiafi ia e li fa umata tātou pokalama ne fiafi ia e momo na fa malo mo te fa tai atu le mamalu o tātou ainga o mai masangi le nei pokalama ia pa manuia le tua i lau pa tasi mai pa manuia fo i le tua ia te o tau
talo mai mo i maua ni nei, ele ngati leo tātou po kalama. Ia e vea nei taimi, ia e toi e whatalofa, toi whato, ma whaatou whaatou i le pule o le tātou po kalama, po le pase o tātou po kalama, le to fine i a fina i le nei a fiafi fina, ia o leo wa i sa mo le tātou po kalama, alofa atu maua ma tala lei mo oe le nei fiafi, pa monia tele le tua i a tioe, mo pe oe le malosi, ia e le ngata i le. Ia mo pe oe le fia i tātou po kalama pas, o lea, we miss you pina, but God bless you. Ia o tātou po kalama na nea fiafi, ia eisi si mea lo sunga tala lei, ia tatonu, ia o tātou po kalama na, ia wha manuia le atua, ia i le nea fiafi, tātou o umalot, amen. Tātou o umalot, tātou e tāpua i maave le vi inga malwhaktai i le atua. Ia ona o mesi siri wa ia whaia, mo oe ma au tātou wolam so i fua i pia i le nei lalangi o lea pa manuia tele lava le atua in the name of Jesus. God bless. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the